Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ridha ilahi ta'ala wa likafil balaya wal musannif fi hadha kitab walladzina sabaquna bil iman lahum fatimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masih bab tentang cara belajar, lanjut dari kitab Taklim Muta'alim. Wa kana Muhammad bin Yahya rahimahullah ta'ala idza tawajjaha lil iskal wa lam yahdurhu jawabu yaqulu ma alzamtahu lazimun wa anna fihi nadirun wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dari Muhammad bin Yahya rahimahullah ta'ala berkata, beliau menyampaikan apabila menjumpai satu kesulitan di dalam memahami satu perkara dan dia tidak menemukan jawabannya. Jadi Muhammad bin Yahya ini nak ketemu permasalahan yang mana dia berusaha mencari jawabannya dan dia tidak tahu jawabannya itu apa, dan dia terus dalam keadaan menunggu atau memikirkan jawabannya tadi, maka beliau menyampaikan bahwa setiap orang yang punya ilmu, orang alim itu ada orang yang lebih alim lagi. Begitu. Jadi yang niku ojo rumangsa pinter dhewe. Niki bahaya. Wong niku nek rumangsa pinter dhewe niki tambah menutup pintu ilmu pengetahuan padanya. Makanya awake dhewe nek belajar agama niku perasaan hati niku, aku ora ngerti, sing maha ngerti namung Gusti. Niku makanya para alim ulama jauh nih, begini Quran niku kawitane surat niku biasane nggih alif lam mim ha mim nun alif lam ra dan seterusnya. Niku lagi delok teng kene tafsire, teng kene terjemahane ya alif lam mim ya alif lam mim ngoten. Lagi delok teng kene tafsir niku
penjelasannya alif lam mim itu maknanya wallahu a'lamu bi muradihi. Gusti Allah sing luwih ngerti maksudnya alif lam. Intinya para alim ulama apa? Wong niku nak pengen ngaji supaya diwehi kepahaman karo Gusti Allah niku ati niku kudu dipasang aku ki ora ngerti. Sing maha ngerti Gusti Allah. Wallahu a'lamu, sak temene Gusti Allah sing paling ngerti, sing maha ngerti namung Gusti Allah. Wong niku nak rumangsa ngerti niki justru akan menutup pintu ilmu pada itu. Makanya saya Muhammad bin Yahya rahimahullah niki wau nak ketemu perkara kok beliaunya itu tidak menemukan jawabannya, maka beliau akan terus memikirkan jawaban itu dan dipasang yakin di dalam hati pasti di atas orang tahu itu ada orang yang lebih tahu. Tambah nak wong alim biyen niku, Pak. Nak cethuk marang wong sing luwih alim meneh niku mboten iri. Tambah seneng. Kenapa? Karena gini wau justru dia itu terbantu. Terbantu nopo? Gini ku Pak sing paling abot niku namanya menafikan dirinya sendiri. Mulane Sayyidina Ali niku ndawone, Pak. Ora enek perkara sing membahagiakan saya kecuali ketika saya ditanya orang dan pertanyaan itu saya tidak tahu jawabannya dan saya menjawab dengan kalimat saya tidak tahu. Padahal nyuwun sewu, Pak. Sayyidina Ali niku pun kondang. Bahkan Nabi dawuhe ana madinatul ilmi. Aku ki kotane ilmu. Wa ali babuha, dan Ali itu adalah pintunya kota itu. Nah, cara wong ngalime kaya napa, Pak? Sundul langit. Nah, cara Jawa ngoten, Pak. Ngalime niku sundul langit. Ngendikane Sayyidina Ali ngoten, Pak. Mboten enten sing membahagiakan saya ketika saya ditanya orang saya nggak ngerti dan saya jawab saya tidak tahu. Wong niku nyun sewu nak wong keminter, Pak. Niki. Nak wong keminter iki ora pinter gitu. Malu, Pak, isin. Nak dhek ditakoki wong gak iso jawab niku isin. Terus akhirnya napa digolek-golek dikarang-karang jawaban naudzubillah min dzalik. Terus sampai ngoten nggih. Niki hamba-hamba Masya Allah abot ngeten iki. Kula dhewe niki belajar suwi niku. Nah, kula ditakoki wong gak ngerti kula jawab kula mboten ngerti. Mulane jenengan pas kula ngaji kula jenengan takoki kula mboten ngerti, mungkin jawabane nggih mbeh. Nak cethuk. Niki suwi niki saged ngoten niku lho. Siwate manungsa ngoten. Nah, rumangsa ngerti niku hilang dari harga diri nek ditakoki wong kok gak ngerti aku. Makanya nak gak ngerti ya sing jawab mboten ngerti ngoten mawon. Nggih. Dan pastilah yakin bahwa di atas langit ada langit, di atas orang yang tahu pasti ada yang lebih tahu lagi. Makanya kita berusahalah mencari tahu kepada orang yang lebih tahu lagi. Lalu wong biyen Masya Allah, Pak, hanya gara-gara satu hadis saja kayak Imam Syafi'i rahimahullah, beliau berada lahirnya kampungnya teng Palestina. Imam Syafi'i ini pun diceritakan demi belajar tenggene Imam Malik niku
budal Pak diterno kali ibuke sik cilik tenggene Mekah iku wonten Imam Syafi'i. Masya Allah. Loro-loro nih dalam keadaan sakit itu pun sampai diantar seperti itu. Itulah orang-orang soleh. Jadi kalau kita merasa tidak tahu, dia akan berusaha menambah pengetahuan. Tapi nak wong wis rumangsa ngerti, Pak, pintu ilmu tertutup untuk dia. Mulane niki, Pak. Kak napa namine penyakit rumangsa paling pinter niki, Pak. Niki bahaya dan jangan ditumbuh kembangkan di dalam diri kita. Khususnya niki penyakit niki teko biasane. Niku malah anjane arek pinter. Ada yang sekolah mulai SD ini ranking 1 terus. Niki penyakitnya arek-areknya niki, Pak. Justru ternyata nggak siap dengan kegagalan. Dan itu nyon sewu, itu sudah menjadi tradisi di negeri kita ini. Wabah arek niku diajari gak siap gagal. Akhirnya nopo jenengan tinggal ini kompon. Akhirnya nopo Pak? Kalau di sekolah ya menghalalkan segala cara cek lo. Lebu perguruan tinggi, gitu. Gak siap gagal. Akibatnya apa? Nggih menghalalkan segala cara. Akibatnya nopo? Ya rektore ya kecekel. Iku nopo, Pak? Gara-gara nggak siap gagal. Jadi kan lihat lagi ini gitu. Gara-gara nggak siap gagal. Nopo niku? Wong 100 piro sak mati, Pak. Tenggene Kanjuruhan 1 piro? 161 131 ya Allah 131 nyawa melayang. Soalnya nopo pendidikan ini tuh loh ora siap gak sampai nyanyi ini apa gitu ini pokoknya gak mulai sak durunge menang mati jadi ini ngoten dah. Itu pelajaran apa seperti itu? Mulanya Pak, mulai kecil anak kita Pak, kalau gagal disemangati Pak, dan harus siap menerima kenyataan pahit. Ini pelajaran yang berat. Nah, mboten Pak, nyun sewu. Berapa banyak Pak arek niku akhirnya gagal. Secara psikologis gak kuat soalnya nopo mulai cilik niku wis ranking terus. Dilalah mlebu perguruan tinggi gak kepompong. Akhirnya stres. Bismillah Pak. Berapa banyak seperti itu? Karena apa? Pendidikan siap gagal niki tidak dibina sejak kecil. Benar. Arek itu dipahamno Pak, bahwa kegagalan itu sebenarnya Allah hendak memberi pelajaran ilmu yang tidak kita ketahui kepada kita. Hikmahnya banyak Pak di balik kegagalan itu. Kalau kita ikhlas, kalau kita ridho dengan kegagalan itu. Makanya hendak pepatah kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda. Nah, kula mboten Pak. Kegagalan itu adalah Allah hendak melipat gandakan kesuksesan itu. Loh. Dengan cara apa Pak? Nggih seperti itu, digagalno dhisik. Ibaratnya wong niku Pak, nek ajeng melompat, niku kudu ancang-ancang mundur dhisik. Kok nak mundur dhisik niku iso mlompate adoh. Nek ora ate ancang-ancang Pak, ora iso mlompat. Ngoten lho, niki nggih ngoten nggih jenengan bisnis barang nggih ngoten.
Niku lho Pak, pelajaran siaga. Pun lah niku pelajaran ini mboten namung wong Islam, wong kafir pun juga demikian. Wong kafir juga demikian. Makanya sekolah teng Jepang, Pak. Bocah-bocah niku nah ujian ya, soalnya niku pilihan A B C D, pilihan ganda. Temriko pelajarannya Pak, nak gak iso jawab niku dikosongi Pak. Nak gak iso jawab dikosongi, gak dijawab. Nak temriki ya napa Pak? Awur, wong ABC ae lho, merem nak perlu ngitung benik A B C D, A B C D, oh B langsung keren. Ngono. Soalnya mau gak siap gagal. Masya Allah. Mana hati-hati nggih. Anak-anak EDW ini dibina, diajari Pak. Gagal gak apa-apa, nanti Allah akan berikan kesuksesan yang lebih hebat lagi. Tidak tahu di mana, tidak tahu dalam posisi apa. Ngoten lho. Wong Kanjeng Nabi ku nggih ngoten kok. Di Badar ya menang, di Uhud kalah. Mboten napa-napa. Ngoten iku memang. Tapi justru setelah kekalahan di Uhud luar biasa, berbagai macam keberhasilan diberikan oleh Allah pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pun berikutnya wa faidatul mulane naik ayal-ayalan dari kata ini gimana? Dari niki wau, kalau kita ini kemarin kan supaya ilmu kita berkembang, kita harus banyak berdiskusi, berdebat, adu argumen dengan kawan-kawan kita. Nak kalah niku ojo ngamuk, niku mau termasuk bagaimana cara mengendalikan diri kita. Itu kita harus yakin bahwa saya itu bodoh, yang maha tahu Allah. Sehingga ketika kalah, alhamdulillah aku kalah, aku tak golek meneh ngaji meneh. Dan ini justru memberikan semangat baru untuk belajar lebih tekun lagi. Orang ngamuk, orang gondok, tapi nak wong niki wau mboten yakin kaya ngoten niku, pasti nak berdebat kalah ngamuk. Nah niki naudzubillah tidak. Nak pun ngamuk niku iblis sing metu. Dan dia tidak akan bisa memahami pendapat orang lain. Maka dari itu wa faidatul muqarrahati wal munadharati aqwa min faidatil mujarradid tikrari. Niki Pak, maka dari itu kalau kita berdebat, kita adu argumen, maka dengan cara yang demikian itu faedahnya lebih kuat daripada hanya mengulang-ulang pelajaran. Nah, kalau kita tidak ada perdebatan, tidak ada diskusi, tidak ada klarifikasi, tidak ada adu argumen, maka pasti niku ilmunya hanya terbatas. Tetapi kalau ada diskusi, debat, adu argumen, maka dia akan mendapatkan pemahaman yang lebih sempurna, pemahaman yang lebih kuat. Karena apa? Diuji oleh orang lain Pak, diuji. Makanya kita termasuk seperti itu Pak, jangan kita marah. Ini juga termasuk penyakit Pak. Kadang-kadang kalau kita diilokne wong, awake dhewe ngamuk. Mboten usah ngamuk Pak. Kenapa? Karena orang itu memiliki sisi pandang yang berbeda dengan kita. Nah kita ngamuk berarti kita tidak ngelenggono dengan perbedaan. Padahal perbedaan itu memang sengaja diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kita ini dia merasa bahwa diri kita ini bukan apa-apa, bukan siapa-siapa,
kita ini adalah hambanya Allah. Ngoten. Mulane nek dilokne wong kita sabar. Nanti Allah akan jelaskan sendiri dengan caranya Allah. Li'anna fihi tikraran wa ziyadatan, karena dengan berdebat, dengan adu argumen, dengan diskusi, maka itu ada dua hal. Yang pertama adalah mau nggak mau ketika kita berdiskusi dengan kawan kita sudah ada pengulangan atau ada review. Berikutnya waziyadatan, dan akan ada tambah lagi ya. Kalau kita hanya mengulang-ulang itu statis, tapi kalau ada diskusi itulah pemahaman yang dinamis. Dan ini Pak sampai sekarang Pak, ini saya Zarnuji pun ya, puluhan abad yang lalu. Lho niki lho Pak. Sakniki diuripno meneh. Istilahnya niku sakniki digawe istilah canggih sakniki. Mulane pembelajaran teng sekolah-sekolah sakniki, Pak. Niku sakniki karepe, Pak. Belajar niku pun boten guru tok. Istilahnya nek zaman biyen niku namine teacher center learning, jarine ngoten. Pembelajaran yang berpusat pada guru. Tapi gurune apa jare muridé ngrungokne ngoten karo ngantuk-ngantuk. Lah sakniki pembelajaran sakniki niku diwalik, Pak. Jenenge student center learning. Nah, ngoten jare. Jadi pembelajaran yang berpusat pada anak. Carane napa? Nggih niki wau. Anak itu dibiasakan mulai kecil dibuat kelompok-kelompok, Pak, untuk berdiskusi. Ketika ada permasalahan, anak dikasih permasalahan, terus didiskusikan bersama. Itulah cara belajar menurut para ahli, itu cara belajar yang paling canggih sesuai dengan abad 21. Jarine ngoten. Padahal niku jane ora canggih ya, niku para alim ulama pun Syekh Zarnuji 7 enggak tahu berapa puluh abad yang lalu beliau menulis sudah seperti ini. Masya Allah. Makanya itulah pintu ilmu dengan kita diskusi. Wa qila mutorohatu sa'atin khairum min tikrari syahrin. Nah niki ngendikane Syekh Zarnuji, diskusi adu argumen 1 jam lebih baik daripada mengulang-ulang selama 1 bulan. Kalau pembelajaran dengan cara diskusi itu sangat efektif, bahkan perbandingannya Pak 1 jam itu napa dibandingno 1 bulan. Belajar biasa kali diskusi. Nah, diskusi niku 1 jam, oleh niku Pak dibanding nih kalau sinau 1 bulan ijik luwih akeh 1 jam diskusi. Niki makane perlu nih sakniki pembelajaran digawe student center learning. Pembelajaran berpusat pada pelajar, pada santri, pada siswa, pada mahasiswa. Niki sakniki mun dimulai ngeten iki, Pak. Mulai Pak Menteri sakniki. Tapi sayang carane, Pak. Akhirnya walaupun jane niku kurikulumnya pun digawe student center learning, karena tidak dibarengi dengan perangkat yang tepat, akhirnya kembali kepada teacher center learning. Jenengan sakniki nek sekolah SD dengan tingali soale lari-lari SD. Kira-kira jenengan maca nonton mumet ora, Pak? Kelas 1. Gak kaya zaman kula biyen ya kelas 1. Kula kelas 1 biyen diajari maca.
ini Budi, ini Ibu Budi ngono kan zaman cilian kula. Kirangan jenengan iki. Oh sami nggih. Soale kula niki kan zaman kolonial to lahire. Nah zaman sakniki enten to sekolah niku. Mboten enten diajari ngono. Isine soale sakniki dengan soal cerita. Ibu pergi ke pasar beli 3 ekor terong misalkan gitu, 3 biji terong ditambah 4 buah kentang misalkan ditambah apa begitu ya, 3 ikat sayur ngoten. Pulang ketemu di jalan sapa ngoten nggih. Kemudian dia meminta 1 biji terong. Berapa belanjaan yang dibawa oleh ibu? Ngoten. Niku soalnya kan ngoten niku to. Bocah SD niku. Dari sing liyane niki. Lah niki, Pak. Lah sakniki karo gurune diceritakno ning ngarep. Diceritakno ning ngarep. Dadine napa, Pak? Bocah mumet iki mang bar tuku terong tuku apa ya, Pak? Ya. Bar tuku terong tuku apa? Bar tuku iki tuku apa? Bingung, Pak. Gitu. Niki jane kuduke niku student center learning akhirnya jadi teacher center learning. Akhirnya napa? Bocah tetap berfokus kepada guru. Bukan berfokus pada dirinya sendiri. Lho sing bener piye Pak carane? Ya carane arek-arek langsung aja dijak ning pasar. Langsung. Ayo tuku terong ngono Pak, ya budal tuku tenan. Tuku terong, duite piro langsung didudohno ngoten lho. Mari tuku terong, terus mangkon ngono tuku kentang, mari tuku kentang, mungkin tuku sayur. Ngoten Pak. Mari ngono mulih diitung oleh piro le. Lho nek ngono bocah sinau seneng Pak karo mlaku-mlaku to. Nggih. Jane asline ngoten Pak, carane mempelajari ini niku ngoten. Niku mungkin lari-lari iki tuku terong, iki tuku anu ngoten Pak. Jadi orang bayangno anu Pak roh nyoto, barang ngene iki. Langsung ditakoki, saiki oleh piro? Belanjane hitungan oleh piro? Ngoten. Niku asline ngono, tapi naik nah carane belajar ngoten niku Pak. Nggih, arep tuku ngono kok duwite sapa mari duwite gurune. Eling anak kula teng Jepang ngoten Pak. Sinau ngoten Pak. Jadi diwehi dhuwit dikon blanja nang supermarket. Sing wae dhuwit sekolahan. Sak kelompok diwehi dhuwit. Kelompok 1, kelompok 2, kelompok 3 wae dhuwit. Diwehi proyek-proyeke kowe masak ya. Misalkan iki masak sop, iki masak jangan asem, iki masak ngoten Pak. Budal ning gone anu. Duite digawe pas Pak. Digawe pas. Jadi arek iki mikir piye ben iso dadi jangan asem, piye ben iso dadi jangan sop misalnya ngono. Niku mikir arek iki. Iki ndelok iki kadung ditukokne iki kelarangan. Akhirnya iku mikir Pak arek. Balik tenan Pak, mungkin tekan ya sekolahan ya dimasak tenan. Dan itu mungkin diamati, setiap kejadian itu ditulis. Jadi bocah diculno, arek ini ku sinau dhewe, Pak. Gurune ngawasi tok, terakhir presentasi. Apa pengalamanmu, Mang? Oh, ngene, Pak. Aku mang katene tuku apa jenenge misale sop iku bahane napa niku jenenge sledri. Sledri regane lumaran, Pak. Wis terpaksa iki tak ganti lah iki. Nah tak tukokne iki engko gak cukup ngene, tak hitung mang ngene. Sledri regane sakmene, engko tak liyane kentang sakmene, iki sakmene. Iki gak cukup. Makanya iki sledri ini tak ganti wis. Tak ganti sing liyane. Niku
presentasi ini arek-arek niku, Pak. Presentasi ini. Menarik-menarik, Pak. Arek iku semua banget. Sing sitoke yo ngono, sing jangan asem presentasi. Niku, Pak, niki cara belajar teng Jepang niku ngoten niku. Mulane arek-arek pinter ya mriku. Soale ngene niku wau diberi perangkat caranya bagaimana membawa anak-anak itu supaya aktif sendiri. Nikulah jenenge student center learning. Dan iki lah saya Zarnuji ngoten niku. Anak itu dilatih untuk supaya mahasiswa itu banyak berdiskusi. Kalau banyak berdiskusi, ilmunya akan meningkat. Dan niku wau lho perkara blanja niku wau lho, berapa ilmu niku wau? Ilmu matematika nggih enten. Matematika pun mulai dari jumlah kurang bagi pecahan mriku enten kabeh. Urung meneh sing urusan napa meneh niku. Banyak sekali ilmu-ilmu dan itu jadi satu. Matematikane enten, terus ilmu sosialnya nggih enten. Ngenyang. Macam-macam ilmu sosialnya enten, ilmu Masya Allah. Itu jadi siji. Dan itu karepe memang ngoten. Tapi ya itu, Bang. Nah, mriki biaya tinggi. Mosok gurune sekolah ngowahi duwe ora ono duwe. Tambah bayar tambah. Pun lakin idza kana mungsifin salimit tab'i. Ya, jadi tapi dengan catatan debatnya tadi adalah dengan beningnya hati dan dengan bersihnya etika ya. Debat tadi harus disertai dengan jernihnya hati, etika yang bagus, tidak saling menjatuhkan. Dan ini penting karena kita tidak dididik, Pak, menghargai orang lain. Didikan ini menjatuhkan lawan. Lha niku Pak akibatnya. Nggih nek kanjuruhan ngoten niku. Soalnya mulai cilik itu tidak dididik siap kalah. Yang kedua, tidak dididik untuk menghormati orang lain. Tidak dididik sportif menghadapi lawan. Akibatnya ngoten niku, Pak. Nah, teng Jepang Pak Nyun Sewu, Pak, ini dididik semua, Pak. Dididik siap kalah. Dididik menghormati lawan. Oke, menghargai perbedaan. Dididik sportif. Niku ngoten, Pak. Makanya, Pak, kemriko niku lho bal-balan teng Jepang, Pak. Bal-balan niku lho mboten enten sampah sak biji mawon mboten enten, Pak. Sampahe mawon mboten enten. Neng kene, ya bal-balan sampah ya napa. Iya gak karo-karan masyaallah. Temriko ajeng budal ndelok bal-balan niku lho Pak nggawa plastik sampah dia ada sampah. Siji ada sampah tinggi nggawa sampah dhewe. Loro nek aruh sampah kececer, mbuh sampah sapa ya iku. Makane bal-balan Pak resik stadion iku ora perlu enek tukang. Soalnya tenggene Jepang Pak sekolahan niku dididik jenenge soji. Ben waktu istirahat niku bocah SD niku pun resik-resik. Lain nang Jepang Pak, sekolah SD ini mboten enten Pak Bon. Mboten enten sing tukang kelut nyapu mboten enten, Pak. Sapa sing kelut-kelut nyapu niku ya lare-lare. Mulane budal sekolah niku gawane sapu, sulak kadang lapel. Sekolah niku nggawa dhewe-dhewe kok omah, lap, nggawa dhewe kadang nggawa sulak. Nek sing sering wajib niku lape. Nek sapu tenggene sekolah nenten. Niku kabeh Pak nyapu.
Kaca diresiki, toilet dikosoki. Kula mlebu nang sekolah niku lho kinclong kabeh, Pak. Lho ngeten iki lho, sing napa gurune niku ora kok mung duding, Pak. Gurune ya melok nyontoni. Ayo Le, ngono nek cara bahasa mriki. Ayo Le, diresiki bareng ayo. Ya gurune ya melok si pendidikannya mulai SD soalnya ngoten niku Pak. Lah niku mlebu kurikulum Pak niku. Resik-resik niku mlebu kurikulum. Makane nek mriku dadine wong ngoten niku Pak. Lane pendidikan niku nomor 1 Pak. Pendidikan rusak ya dadine nggih ngoten niku Pak. Indonesia niku Pak. Rusak kabeh. Soalnya napa? Ya nyun sewu pendidikane rusak. Ya Allah. Jadi gila awake dhewe kudu istighfar akeh. Tenan Pak, istighfar. Ya napa kula niku mboten susah. Ya pendidikan kita ini jauh sekali. Entene niku pengajaran ya, bukan pendidikan. Sing penting iki apa pelajarane iki diwehne ning gone arek-arek. Perkara jero karaktere piye? Nggih nyuwun sewu Pak, melok prihatin asline kula. Jane garda terdepan pendidikan niku tenggene pondok pesan. Ternyata di pondok pesantren pun susah juga. Dan itu memang dampak efek domino nggih. Efek domino. Makanya do kaget ke pesantren ini enek sing kasus meninggal dunia. Lho nang gene pondok pesantren. Koncone dhewe digebuki sampai mati. Ya betul kasus itu 1001. Tapi kalau sampai ada wis naudzubillah. Makanya hal yang semacam itu Bapak. Kenapa begitu terjadi? Itu sebenarnya dampak domino. Mulai di rumahnya anak-anak ya saniki ya napa pondok mboten ngoten Pak. Kiyaine ya mumet. Soalnya saniki niku pondok niku dige tempat pembuangan akhir. Arek-arek sing wis wong tuane wis nyerah digawa ning pondok pesantren, rumasane ning gone pondok pesantren tukang. Nah itu Pak, makanya tidak serta-merta itu juga kesalahan pesantren. Juga kesalahan orang tua yang ada di rumah. Mulai awal mendidiknya enggak seperti itu. Maka dari itu Bapak yang dirahmati Allah, inilah pentingnya beningnya hati, kemudian tabiat yang baik. Dah, hati yang bening, tabiat yang baik itu dididik mulai di rumahnya. Di rumahnya. Termasuk Pak sifat kasih sayang. Lah niki yo napa? Mulane jenengan jo kaget anake dhewe kadang-kadang macam-macam nggih. Soalnya mbiyen pas gawe niki yo macam-macam pas gawe. Jadi ini akhirnya macam-macam. Bar gawe jenengan ngamuk karo mbok wedok, anake dolan ngamukan. Pemene pas hamil, bojone hamil, dan ini berat ujiane wong lanang. Biasanya wong wedok niku nek meteng niku gawane kudu nesu, kudu ngamuk. Suamine ngamuk pisan, ya wis. Anake lak senengane yo ngamuk, gondo. Soalnya napa? Itu direkam di dalam perut ibu itu. Apa yang terjadi di lingkungan sekitarnya. Lho niki penelitian para ahli loh, Pak. Maka dari itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, niku ketika berdebat, ketika berdiskusi, maka harus disertai dengan hati yang jernih, tabiat etika yang baik, dan keduanya itu sangat berpengaruh, sangat dipengaruhi oleh
kondisi kedua orang tuanya yang membesarkan dia di dalam lingkungan keluarganya. Wa iyyaka wal mudzakarata ma'a muta'annitin ghairi mustaqimit tab'i, dan hindarkanlah kamu dengan untuk berdebat berdiskusi bersama dengan orang-orang yang ngotot. Lho niki Pak. Nah enten wong kok modele diskusi kok ngotot ben ngeyel niki luwih apik dihindari. Ya wis pun enggak usah dihindari dengan orang-orang yang semacam ini. Ghairi mustaqimit tab'i, yang mana dia tidak memiliki perangai karakter yang lurus. Hati-hati kalau wong sing kulino ngotot-ngotot ngoten niku, jenengan kalau kelompok diskusi jangan sering-sering berkumpul dengan orang-orang yang modele ngeyel. Apa meneh wis ngeyel niku tutup mata, tutup telinga. Ora gelem diomongi. Iku ngoten ngeyel. Kenapa? Karena tabiat musriqatun wal akhlaqu muta'addiyatun. Karena tabiat buruk itu bisa menular. Musrifatun seperti pencuri. Tabiat buruk itu bisa mencuri kali. Jenengan nak sering kumpul kalau diskusi kalau wong ngeyel-ngeyel, Pak. Niku suwe-suwe jenengan yo katut ngeyel. Ya apa ora katut suwe-suwe yo gembu awak dhewe kan di. Makanya akhirnya kita tertular dengan perangai buruk. Wal akhlaqu muta'addiyatun. Sedangkan akhlak itu juga akan menjadi kebiasaan. Jadi tabiat yang buruk, hati yang yang kotor ya, itu akan menular, mu'assiratun, akan mempengaruhi kita. Makanya seperti itu, hati-hati. Termasuk mungkin kalau jenengan jadi guru, nanti anak-anak yang memiliki karakter semacam itu, nah itu dinasehati dan diputar. Makanya kalau di sekolahan grup diskusi jangan satu, grup diskusinya itu dibongkar pasang. Artinya kalau ini grup diskusi seperti ini, besok diacak lagi, besok diacak lagi, supaya apa? Tabiat buruknya itu tidak menular. Yang menular justru tabiat yang baik, karena tabiat itu bisa menular. Kalau kita sering kumpul dengan orang-orang yang bertabiat buruk, kita akan mudah jadi buruk. Kalau kita sering kumpul dengan orang tabiat baik, maka kita akan mudah menjadi baik. Seperti yang disampaikan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kalau kamu berkawan dengan orang baik, maka seperti kumpul dengan penjual minyak wangi. Kalau kamu nggak dapat minyaknya, pasti dapat wanginya. Tetapi kalau kamu itu berkumpul dengan orang-orang yang kelakuannya tidak baik, seperti berada di dapur. Kalau kita nggak kena apinya, ya kena asapnya. Kalau nggak kena asapnya, kita kena baunya. Maka itulah kalau kita berkumpul, berinteraksi dengan orang-orang yang perangainya buruk, maka dihindari berkumpul dengan orang-orang yang semacam itu, dihindari diskusi dengan orang-orang yang berkarakter seperti itu. Pun dan mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah pada kita. Monggo Pak, karakter kita, akhlak kita betulkan dan biasakan Pak diri kita, dididik anak-anak kita itu dididik siap kalah, dididik menghormati perbedaan, menghormati orang lain, tidak memaksakan pendapat pada orang lain. Maka kalau seperti itu, bangsa ini akan menjadi bangsa yang bermartabat. Kalau tidak Pak, sudah nggak tahu di Indonesia ini nanti lama-kelamaan jadi apa. Kalau tidak biasa menghargai orang lain. Betul? Ada benar dari Allah, salah dari saya. Ada ditanggut?
ketika keluarga ada yang salah satu anak yang tidak sesuai dengan yang direncanakan oleh orang tua. Jadi saya gitu. Nanti anak kok tidak sesuai dengan angen-angennya, sesuai dengan yang kita harapkan, gimana? Pun gampang, nomor siji istighfar. Awak dewe sing istighfar, Pak, nggih. Soalnya itu tadi ya karena kadang-kadang karena memang kesalahan kita. Bukan kesalahan istri, bukan kesalahan suami, kesalahan berdua. Ojo saling menyalahkan. Kalau saling menyalahkan, nanti justru anak itu akan semakin terpuruk. Iki goro-goro sampean Bu. Saiki ngoten. Nak kelakuane elek anake bapake, nak kelakuane apik anake ibuke. Sering ngono. Wah, ora eling to iki gaene wong loro. Niku aja sampe ngoten niku nggih, aja sampe ngoten niku. Elek apik anake wong loro, ngoten nggih. Anake wong loro. Kalau ada seperti itu ya kita bareng-bareng sama istri, ayo kita istighfar banyak-banyak. Kok ngoten nggih, mau modal istighfar to. Gusti Allah dawuh ning Quran, fakultus taghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Di dalam surat Nuh begitu. Ini ceritanya Nabi Nuh. Maka aku pun Nuh beristighfar, fakultus taghfiru rabbakum, ya. Aku pun berdakwah pada kaumku, istighfarlah kamu, sesungguhnya Allah Maha Pengampun. Kalau kamu mau istighfar, yursilis sama alaikum midrara, nanti iklim itu akan berjalan teratur. Ya, iklim akan berjalan dengan teratur. Yani akan turun hujan dari langit sesuai dengan musimnya, sesuai dengan takarannya. Wa yumdidkum bi amwalin, dan Allah akan berikan kepada kalian harta yang barokah, wa banin, dan anak-anak yang taat. Ini aneh, Pak. Ini yang menyampaikan Nabi Nuh, tapi anaknya Dewi, anak putranya Nabi Nuh nggih mboten taat. Nah, awake dhewe nggih pun ngoten niku, Pak. Kita sudah habis-habisan istighfar. Iki sampai mati, Pak. Awake dhewe sing mati apa anake dhewe sing mati? Nggih. Terus istighfar, entekne maca istighfar. Mari ngono jelas anak itu dihidup dan kita sangat baik kepada anak kita. Sangat baik. Nggih. Kadang-kadang Pak, anak-anak kita ini, kita maunya anak sama maunya orang tua beda. Makanya kita berusaha orang tua itu menyelami, Pak. Karepmu ki piye to, Lendo? Sing repot kadang-kadang, Pak. Anak gak kena dijak ngomong. Soalnya napa, Pak? Kadung ngamuk, kadung gondo. Dijak ngomong satu patah, anak jawabnya 1000 patah. Soalnya napa nggih, biyen ya awake dhewe ya ngono kuwi ben. Makane istighfar mawon didongane sing akeh, pun mantun ngoten, kita jangan emosi menghadapi anak, walaupun anak itu menyakiti orang tua, jangan emosi. Jangan emosi. Redam emosi. Nanti sudahlah, terus didekati, cari suasana yang bagus supaya bisa Nah arek itu ngamuk dijak mangan ya. Ayo mangan. Mbah piye carane, pokoknya anak itu kita berusaha menyelami apa maunya anak. Ajak komunikasi. Makanya, Pak, di rumah itu jangan sampai kita putus komunikasi dengan anak-anak kita. Kalau nanti anak itu putus komunikasi dengan orang tua, anak nanti akan cari figur orang lain, dan itu celaka. Kok anak gak gelem ngomong karo wong tua tapi ngomong karo kanca-kancane, dan kanca-kancane bahaya. Kadang-kadang mengajak kepada
yang tidak baik. Saat ini jadi tren Pak. Niku arek niku luwih nurut karo kancane daripada wong tua. Ya ngeten iki Pak. Makanya carane ngene ku wae awake dhewe istighfar yen sing akeh. Nomor loro didongakne sing tenanan. Nomor telu selamilah maunya anak. Caranya apa? Jangan emosi menghadapi anak. Walaupun anak itu menyakiti, pahit, hati kok diberet karo anak. Tetep dadi wong tua niki sing kudu tahan banting. Nggih. Makanya hati awake iki diberet karo anak ret, mboten napa-napa. Menter mawon, tenang mawon. Ya apa nek cilik tak openi. Lah ngoten niku, Pak. Kalimat-kalimat ngoten niku dilangi mawon. Masya Allah. Termasuk nak ngamuk ya arek kok soleh tenan ngono lho, Mas. Ngamuk iki aja wah arek kurang ajar, anake setan lho. Nah anake setan berarti sampean sing setan lho. Lah jare anake setan. Setan kon lho. Berarti nek kon setan, ya sampean dhewe, bapake setan ta, Mas. Makanya pun kalimat sing elek-elek ngeten iki nggih, kebun binatang iki nek perlu dibuat mawon, kebun binatang iki enten teng ngene anu lho, napa monokromo mawon kebun binatang nggih. Sabar, bar dinotokne sabare, ndonga tenanan nggene ngarsane Gusti Allah, dilus alon-alon. Apa meneh nak mun gedhe, nak sik arek gampang disamble keneng. Tapi nak wong arek wis gedhe, mboten iso Pak disamble. Nggih, pokoke nak musuh geni musuhe karo banyu, nak geni karo geni, wah dadi. Ane ngoten nggih. Mboten napa-napa. Alon-alon dongane. Kadang-kadang arek sing ngoten niku Pak, masyaallah. Kadang-kadang nak tenanan kita prihatan Gusti Allah. Tuweke niku mungkin anak dadi anak sing paling nyenengne wong tuwa. Lho tenan Pak. Makanya kita senantiasa positive thinking ya, berpikir positif. Pengennya apa? Coba kita arahkan, kita turuti. Pengen apa? Njaluk bal, yo yes, tak tukone bal. Nyuwun njaluk bal. Pokoke aja njaluk perkara sing dosa lho nggih. Nah njaluk perkara dosa ya kita tegas. Tapi selama itu bukan perkara yang dosa, ya coba kita turuti kalau kita mampu. Kalau nggak mampu, ya sudah kita doa, diberi pengertian kepada anak. Komunikasi yang baik dua arah ya, dengan anak-anak kita. Itu kuncinya. Didongakne tenanan, kita sendiri istighfar mohon ampun kepada Allah. Kemudian yang ketiga, sederhananya dibangun komunikasi yang baik dengan anak-anak kita. Pun mboten mawon. Nak kurang nggih meneh-meneh nggih. Ada benar dari Allah, salah dari saya. Kita tutup dengan doa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.